Hello. Hello, hello, hello. Hi, loves. Hi, loves. Parang nakakamiss ulit tumawag ng loves, no? Pero ayoko mag-boyfriend. Ayoko. Carlos S. Thank you so much. Thank you so much, guys. Appreciated. Hi, Mike. Hi, Mike. Hi, everyone. Hi, Yoji. Hi, Yoji. Hindi ka makatim. Ano daw? Hindi ka makatim ng sarap. Sorry, eto lang ako. Sa gabi lang kasi ako masarap eh. Ano daw? Friend mo na di naman pa. Eh di ba Yoji? Si Yoji, alam niya ni Yoji. Shawizel, hello Yoji. Sa gabi lang ako masarap eh. Di ba? Thank you Yoji. Hi nice. Hi everyone. Hi guys. Hello guys. Shawi everyone. Shawi. Diba, alam niya ni Yoji, admin ko yan guys. Alam niya ni Yoji, sa gabi lang ako masarap. Hi, Boss M. Bahala ka din. Ay, bahala din kayo. Bahala din kayo. Hi, bros. Thank you for the follow. Hi, Naspat. Hi, guys. Hi, everyone. Hi, Miguel. Hi, Chavez. Chavez. Hi, Chavez. Wala ko sa kwarto ko eh. Super banals. Hi, eh. Hi, Pablo. Thank you for the tap, Pablo. Thank you for the tap, Pablo. Hi, Hi, Ed. Ed. Ngayon nyo lang ako nakita ng amalapitan, no? Maliwanag pa lang yun. Pag saan. Hi, Mikey. Hey, Jam. Pretty naman na, mapaumaga or gabi eh. Hey, Sashi. Sorry. Eto lang ako. Ako lang to, Sashi. Kalma ka, Sashi. Wala pa akong blush on. Wala pa masyadong